Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Na świętej uczcie Baranka, odziani w szaty zbawienia, przebywszy Morze Czerwone, ku uczci Chrystusa śpiewajmy. Bo Jego ciało nas karmi, na krzyżu za nas wydane, a Jego krwią napojeni, żyjemy odtąd dla Boga. Gdy noc paschalna nadeszła, Mściciela miecz nas ominął i wtedy Pan nas wyzwolił spod władzy księcia ciemności. Już Chrystus Paschą jest naszą i szczerej prawdy zaczynem, niewinnym Bożym Barankiem, co siebie złożył w ofierze. O jakże cenna ofiara, przez którą piekło jest starte, a lud wychodzi z niewoli, by pełnię życia odzyskać. Już Chrystus grób swój porzucił, zwycięski wraca z otchłani, a gdy uwięził szatana, otworzył niebo dla wszystkich. O, stań się, Jezu, dla duszy, radością Paschy wieczystej i nas wskrzeszonych Twą mocą do swego przyłącz orszaku. Niech Ciebie, Panie promienny, powstały z martwych po męce i Twego Ojca i Ducha wysławia Rzesza Zbawionych. Amen. Kto spełnia wymagania prawdy, zbliża się do światła. Alleluja. Twoje słowo jest pochodnią dla stóp moich, Panie, i światłem na mojej ścieżce. Przysiągłem i postanawiam przestrzegać Twoich sprawiedliwych wyroków. Panie, bardzo jestem udręczony. Zachowaj mnie przy życiu, jak mi obiecałeś. Przyjmij, Panie, ofiary ust moich i naucz mnie Twoich wyroków. Moje życie jest wciąż w niebezpieczeństwie, lecz prawa Twego nie zapominam. Grzesznicy zastawili na mnie sidła, lecz nie zboczyłem od Twoich postanowień. Napomnienia Twoje są moim dziedzictwem na wieki, bo są radością mojego serca. Nakłaniam swoje serce, by wypełniało Twe ustawy na wieki i na zawsze. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Kto spełnia wymagania prawdy, zbliża się do światła. Alleluja. Pan zmartwychwstał, wyzwolony z więzów śmierci. Alleluja. Zachowaj mnie, Boże, bo chronię się do Ciebie. Mówię do Pana, Tyś jest Panem moim. Poza Tobą nie ma dla mnie dobra. Wzbudził On we mnie miłość przedziwną do świętych, którzy mieszkają na Jego ziemi, a wszyscy, którzy idą za obcymi bogami, pomnażają swoje udręki. Nie będę wylewał krwi w ofiarach dla nich. Nie wymówią ich imion moje wargi. Pan moim dziedzictwem i przeznaczeniem. To On mój los zabezpiecza. Sznur mierniczy szczodrze mi dział wyznaczył. Jak miłe jest dla mnie dziedzictwo moje. Błogosławię Pana, który dał mi rozsądek, bo serce napomina mnie nawet nocą. Zawsze stawiam sobie Pana przed oczy. On jest po mojej prawicy. Nic mną nie zachwieje. Dlatego cieszy się moje serce i dusza raduje, a ciało moje będzie spoczywać bezpiecznie, bo w kraju zmarłych duszy mej nie zostawisz i nie dopuścisz, bym pozostał w grobie. Ty ścieżkę życia mi ukażesz, pełnię radości przy Tobie i wieczne szczęście po Twojej prawicy. Chwała Ojcu
i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Pan zmartwychwstał, wyzwolony z więzów śmierci. Alleluja. Syn Boży nauczył się posłuszeństwa przez to, co wycierpiał, i stał się sprawcą wiecznego zbawienia dla wszystkich, którzy Go słuchają. Alleluja. Chrystus nie sam siebie okrył sławą przez to, że stał się arcykapłanem, ale uczynił to Ten, który powiedział do Niego: Ty jesteś moim synem, jam Ciebie dziś zrodził. Za dni ciała swego, z głośnym wołaniem i płaczem, zanosił on gorące prośby i błagania do tego, który mógł go wybawić od śmierci, i został wysłuchany dzięki swej uległości. A chociaż był synem, nauczył się posłuszeństwa przez to, co wycierpiał. A gdy wszystko wykonał, stał się sprawcą wiecznego zbawienia dla wszystkich, którzy Go słuchają. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Syn Boży nauczył się posłuszeństwa przez to, co wycierpiał, i stał się sprawcą wiecznego zbawienia dla wszystkich, którzy Go słuchają. Alleluja. Wy jesteście wybranym plemieniem, królewskim kapłaństwem, narodem świętym, ludem Bogu na własność przeznaczonym, abyście ogłaszali dzieła potęgi Tego, który was wezwał z ciemności do przedziwnego swego światła. Wy, którzyście byli nie ludem, teraz zaś jesteście ludem Bożym, którzyście nie dostąpili miłosierdzia, teraz zaś jako ci, którzy miłosierdzia doznali. Uradowali się uczniowie, alleluja, alleluja. Uradowali się uczniowie, alleluja, alleluja. Gdy ujrzeli Pana, alleluja, alleluja. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Uradowali się uczniowie, alleluja, alleluja. Jak mnie umiłował Ojciec, tak i ja was umiłowałem. Wytrwajcie w miłości mojej. Alleluja. Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu, Zbawicielu moim, bo wejrzał na uniżenie swojej służebnicy. Oto bowiem odtąd błogosławić mnie będą wszystkie pokolenia, gdyż wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny, a Jego imię jest święte. Jego miłosierdzie z pokolenia na pokolenie nad tymi, którzy się Go boją. Okazał moc swego ramienia, rozproszył pyszniących się zamysłami serc swoich, strącił władców z tronu, a wywyższył pokornych. Głodnych nasycił dobrami, a bogatych z niczym odprawił. Ujął się za swoim sługą Izraelem, pomny na swe miłosierdzie, jak obiecał naszym ojcom, Abrahamowi i jego potomstwu na wieki. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Jak mnie umiłował Ojciec, tak i ja was umiłowałem. Wytrwajcie w miłości mojej. Alleluja. Chrystus, powstając z martwych, zniweczył śmierć i przywrócił nam życie. Gorliwie wołajmy do Niego. Wysłuchaj nas, Chryste, żyjący na wieki. Ty jesteś kamieniem odrzuconym przez budujących, który stał się głowicą węgła. Spraw, abyśmy byli żywymi kamieniami w budowli Twojego Kościoła. Wysłuchaj nas, Chryste, żyjący na wieki.
Ty jesteś wiernym i prawdomównym świadkiem, pierworodnym spośród umarłych. Wspomagaj swój Kościół, aby dawał o Tobie nieustanne świadectwo. Wysłuchaj nas, Chryste, żyjący na wieki. Ty jesteś jedynym oblubieńcem Kościoła, który narodził się z Twego boku przebitego na krzyżu. Uczyń nas świadkami Twojej miłości. Wysłuchaj nas, Chryste, żyjący na wieki. Ty jesteś pierwszy i ostatni. Byłeś umarły, ale żyjesz. Zachowaj ochrzczonych wierności aż do śmierci, aby zasłużyli na obiecaną nagrodę. Wysłuchaj nas, Chryste, żyjący na wieki. Ty jesteś światłem i pochodnią świętego miasta Bożego. Oświeć naszych zmarłych, aby z Tobą królowali na wieki. Wysłuchaj nas, Chryste, żyjący na wieki. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wszechmogący Boże, spraw, abyśmy w tych radosnych dniach gorliwie oddawali cześć Chrystusowi Zmartwychwstałemu. Niech misterium paschalne, które wspominamy, przemienia nasze życie. Przez naszego Pana, Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego. Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.